Hello, zumtu hawidawt vialte hna nan rak dam cio hna maw? Tuzan lei US lei in kanmah tuzan lei ah hi bantukin Pathian bia Deuteronomy dal 18 le 19 20 21 hrawng kan phan kho te hnga maw? Mah chung hrawng Deuteronomy cauk chung i ruah ṭhan kho ding in caan ṭha kan hmuh caah Pathian min kan thangṭhat. Cun a kan zohtu vialte hna zong Pathian nih damnak an pek cio hna caah khan kan i lawm i hi pin lei zong ah pehzulh in kan ngaih khawhnak ding zong kha thlacam cio rih ko hna usih ti zong kha hmun in sawm kan in duh hna. Cun mi tampi nih an rak ngaih khawhnak ding zong ah khan share ti bantuk te zong kha rak kan bawm law hi bantuk Bible study kan tuahmi hi minung tampi nih an rak ngaih khawh cio lai ti kha an chim ta ka duh. Cu lawng si loin share hau lo zong in khan follow zong khan rak tuah si ahcun khakha zeitik caan paoh ah lak kan thlah fatin te kha cu an rak hmuh khawh cio lai caah khan rak kan bawm cio, rak i bawm cio hna usih ti kha hi hmun in sawm kan in duhmi hna si. Tuzan lei ah kan cawn dingmi cu Deuteronomy dal 18 in khan kan thawk lai. Cucaah ka chungah Deuteronomy 18 chung tu kha ka hin tuzan kan kalnak ding ah khan ka van rel ko lai i cu hnuah ka pa thlacamnak le cun amah caan hmannak hin khan kan kal te ko hna lai. I Deuteronomy Deuteronomy dal 18 caang kuanak kha ka van rel lai. Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram nan phak tikah cuka miphun hna nih an tuahmi fihnung cu zulh ve awkah nan cawng lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar in suan ah kan pekpiak ko seh. Sile ka pa nangmah nih thla kan campiak law caan chungah kan lut ko hna lai. Thla ka cam lai. Thiangmi ka pa kan i lawm tuk tuzing zongah hin caan ṭha na kan pek ṭhan i minung kut in sermi seh thilri hmangin na bia a hawikomhnak kan neih khawh tikah hin kan i lawm taktak. Na min kan in thangṭhat i tuzing zongah na bia a sining tein kan hna nih a theih i kan khuaruahnak kan lungthin ah cun na bia cu kan cohlan i nangmah he nunzia a thiammi kan si khawh nakhnga na bia thluachuahnak cu na bia ngaitu vialte cungah tlung dingin nangmah bawmhnak kan herh tuk caan a kut thianghlim chungah kan hman laimi kan caan kan nunnak hna hi a thar i sanh bu tein thihnak tein tho ṭhanmi Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Sile ka pa nangmah tu nih a ṭha na ti ning paoh in rak kan kalpi. Tuzing zongah a sunglawi ngaimi caan ṭha ah kan van i tong ṭhan hna. Lawmawk ngai a si. Kan cawn cuahmahmi Baibal hi Moses cauk panga timi Genesis and Deuteronomy kha a si. Ukli kan rak lim cang i a ukganak atu hi Deuteronomy timi cauk dal 18 ah kan phan. Mai kan cawnmi Pathian bia hi fel te i theihnak ah a kan bawmtu cu kha thil a cang cuahmahmi kha zeidah a si tiah cun Pathian miphun hna cu Pathian biakam ning tein Izipt ram ah kum 40 sal ah an rak tan hnuah Pathian nih Moses hmangin saltannak hmun in a hruai hna i Kanaan ram an panh cuahmah. Cuticun Sinai Tlang cungah kum hnih khengte Sinai Tlang hram ah khan an um. Zei ruangah tiah cun Pathian nih a miphun hna kha leicung i an nun chungah an nuncan khuasaknak dingah an herhmi phunglam vialte kha cu kum hnih chungah cun Pathian nih Moses hmangin a rak pek hna i kha phunglam vialte a pek dih hnuah Sinai Tlang kha chuahtak in an kal cuahmah ko i Pathian pekmi Kanaan ram cu an panh. Le cuticun kum 40 an vun rauh hnuah Kanaan ram luhnak ding a simi Jordan tiva nelrawn ah an phan i cucu Moab ram ti a rak si i nihin ah cun Jordan tiin UNO nih a ṭih hmanh a piuhmi ram a si. Le cucu cuka Jordan nelrawn Moab ram ah cun khua an sak lio ah hin Pathian nih Moses hmangin nawlbia kha a thar in a van chimh ṭhan hna, a van pek ṭhan hna. Zeiruangah tiah cun Sinai Tlang i nawlbia a pek lio i theitu vialte kha atu cu an thi dih cang. Cucaah an fathar le hna nih kha nawlbia kha an theih ṭhan a herh caah cu nawlbia theihter ṭhannak a van pekmi cauk cu a min ah Mirang holh i Deuteronomy tiah kan theihmi kha si i a sullam cu nawlpek ṭhannak, nawlbia chimh ṭhannak ti zong in kan ti khawhmi si. Cu cauk cu si. Cu cauk cu atu hi tu zing hi dal 18 ah kan phan i dal 18 ah hin zeidah kan hmu tiah cun a tlangtar cu caang khatnak in caang riat tiang ah khan tlangtar pakhat aa hrawm i cucu zeidah a si tiah cun Levi mi le tlangbawi hna covo timi kha atu i study Bible ka tuahmi ah tlangtar ka ngeihmi cu si. Lai Bible nih zeitin ah tlang a tar ka thei lo. Levi mi hna covo ti si. Oh, kha a hmaan ko, aa khat, aa khat ko i. Hi mah hi hi Pathian nih atu le tu a nolhmi bia pakhat si. Cucu kan rak cawn cang kan theih cang kha. Levi miphun cu Pathian nih Israel miphun 12 lakah tlangbawi phun ah a thim hna. Cucu zei ruang ah dah a thim timi zong kan cawn cang kha. Sinai tlang ah Moses nih nawlbia pahra a va lak i lungtlap he a rak ṭum lio ah khan tlang hram ah milem an rak biak i cu milem an biakmi cu Moses nih a hmuh tikah a lungtlap pahnih Pathian pekmi zong kha an biakmi milem dennak ah a hman i a kuai ti. Cu lio ah Moses nih Jehovah Pathian lei ah kei ka ṭang lai a timi nan um ahcun ra hnik u tiah a sawm hna. Kha lio ah khan Levi miphun lawng lawng nih Moses sinah an va kal. Kha ruang bak ah khan Pathian nih amah ṭanh ding i a panhtu hna kha tlangbawi phun ah a thim colh hna i Mah kha tlangbawi phun kha Kanaan ram an lut tikah ram an pe ve hna lo. Zeiruangah tiah annih cu Pathian a ratnak hmun thiang ramcar i an kal lio ah a min ah biakthlam. Kanaan ram an luh hnu ah Solomon nih Jerusalem khualai fang bak ah sunglawi taktak ropi taktak in a sakmi temple ah kha tlangbawi hna kha chun zan hlan in rian an ṭuan lai caah ram rian ṭuan kha an i manh ve lo i thisa rian an ṭuan manh ve lo caah ram kha pek an si lo i Cu hna nih an covo cu zeidah a si lai timi kha atu dal 18 ah a van nolh ṭhanmi si. Ka dang zong a chim cang kha. Atu hi a nolh ṭhan. Zeiruang ah nolh lengmang a hau? Hlan i a rak chim lio a theitu vialte kha an thi cang. Atu i an hrin ṭhanmi an fale chanthar hna nih an theih ve lo sual a si ahcun kha tlangbawi phun kha ṭha te an zohkhenh hna lo ahcun an rian a si hngami kha an ṭuan kho lai lo. Mah nih khan zeidah nihin ah kan caah a langhter? Atu ah hin a ngaingai te kannih cu zumtu vialte tlangbawi kan si, kan ti cang ko. Asinain zumtu bu timi Khrihfabu tiah kan rak ti kawhhran church timi bu kha rianṭuantu dingah Pathian nih a thimmi hna cu pastor an si. Cu tuk a min ah tukhal an si. Kha kan pastor tukhal hna kha an rian ṭha te an ṭuan khawhnak hnga ding caah lei taksa in an herhmi kha Khrihfabu nih kan pek ve bak ding a si timi kha a tahchunmi nihin a kan cawn chan a si ti zong kha kan theih a herh taktakmi si. Ka van rel thluahmah hmanh lai. Tlangbawi Levi mi Levi miphun vialte nih Israel sinah covo le ro an ngei lai lo. Jehovah raithawinak mei in sermi le an covo kha an ei lai kha ruat hmanh. Cu ruangah cun ram covo an pe lo i an nei lo i asinain Israel miphun 11 hna nih Ramrian an ṭuanmi vialte i a chuakmi kha annih caah an covo a si ve lai ti kha a hun chim i hi a biapi taktakmi a si i ka chim cang kha. Nihin ah kan caah i zohchun awk a tlak taktakmi cu nihin ah kan pastor kan timi hna khi Biakam Hlun i Levi miphun bantuk bak khan si. Levi miphun nih caan tling in temple ah rian an ṭuan. Cu bantuk nihin ah pastor nih cun caan tling bakin rian an ṭuan ve lai. Khakha theih a herh mi a si. Naite ah C ministry hmangin Falam holh in chim dingah an ka ti i voi nga phung ka chimmi lakah an rak telh chihmi cu Khrihfabu ah rianṭuantu pastor le rian le Khrihfa upa rian zeidah a si timi khan a chim lai in ti cuka ah zong ah ka chim. Pastor rian cu zeidah a si? Khrihfabu Pathian biatak in cawm le Pathian biatak in zohkhenh le Pathian biatak in kilven kha a rian a si. Chat admin timi hi pastor rian a si lo. An rian a si hrim hrim lo ti zong kha C ministry ah khan Falam holh in ka chimmi a rak um. Le cuticun hika ah hin pa, Levi miphun cu lo rian an ṭuan ve lo i nichiar te temple ah rian an ṭuan caah an herhmi kha an covo a simi kha pek an si ve bak lai. Cang thumnak ka van rel lai. Raithawinak pekchanhmi mi zapi chungin tlangbawi covo ding cu hi hna hi an si lai. Cawpa siseh, tuu siseh, a liang kha a liang a bekbor le a pawpi kha an covo a si lai i a za hmasa bik facang nan misur nan chiti le nan tuhmul mehmi kha an nan pek hna lai kha an lo rian an ṭuanmi a za hmasa bik tlangbawi kha an pek lai i Levi miphun kha cucun an caah rian an ṭuan ve lai timi kong kha a si. Cuticun thi kha caang riat tiang ah zun a si i caang kua hin tlangtar dang van nei ṭhan i cu zeidah a si tiah cun a ṭha lomi nunphung kha hrial ding hrial dingmi pawl a van chimmi hi hika ah tu lio han kan ram zong ah hin a um pah len i ṭha tein van ngai hmanh ka van rel hmanh lai mu. Jehovah nan Pathian nih an pekmi hna ram nan phak tikah cuka i fih a nungmi thil a tuahtu miphun hna tuahmi kha nan tuah ve lai lo. An fapa siseh, an fanu siseh, mei i lan dingin nan kalter siseh, litin thiam, bong zummi, mit le thiam, doih thiam, camh thiam, khuavang ngeimi, hnam a ngeimi, thitlawn a thiammi, kha hna kha nanmah lakah kha bantuk a um hrimhrim lai lo. Atu hin Laitlang ah maw Khrihfa ram kan si nain hnamte hna a lar khawh ning i Hakha zong hi khuaruahhar si rih. Senthang peng i Rinpi te hna khuapi te hna i doih an doih an hman rih ning a ṭih hna an van ṭih tuk ning khuapi han camping ah kan rak tuah cang si mu khuapi na kal ngam lai maw doi thiam men an rak in doi sual lai ti si maw doi nih ka cungah rian a ṭuan kho lo ti nan thei lo maw ka ti kha Laitlang hin atu han doi hna kan ṭih rih khuavang hna kan ṭih rih hnam hna kan ṭih rih cu a um an um rih cu Mah khakha atu ah hin kan Bible relmi a zei tuk phun kha nanmah lakah pakhat hmanh an um lai lo. hmuh si hrimhrim hlah seh. Pathian nih a miphun hna sinah nan kal laimi ram ah Kanaan ram ah a rak ummi miphun pasarih nih an rak tuah. Pakhat nan nih nih cun pakhat man nan tuah lai lo. Kha hna kha zeitin nan hrawh cik cek hna lai. A ngan bak in nan nganh hna lai lo. Nan dih hna lai timi nawl pek a si. Cucaah cun hihi atu ahhin Khrihfa ram kan i ti nain Pathian biatak kan pemh lo ruangah hnam zong nih, doi zong nih, khuavang zong nih, khuachia zong nih atu hi a kan umpi rih. Ruah awk a tlak mi thil pakhat kan cawnmi ah hin kan van hmuhmi cu a si. Le canghlei nga hin be tlangtar thar kha a van nei i a dongh tiang ah hin mu hi dal dong 20 tiang nih mah hihi zeidah si tiah cun ka van rel hmanh lai. Jehovah nan Pathian nih nan lakah nanmah chungin keimah bantuk profet kha aan serpiak hna lai. Amah bia kha nan ngaih lai. Mah hi Baibal hi Biakam Thar ah hin voi thum hrawng a lak. A ka chinchiah bak mu. Lamkaltu dal thum cang 20 le cang hnih le lamkaltu dal sarih cang 37 zong ah khan. Mah hi bia bak hi lamkaltu cauk ah khan an van lak i hlan lio ah Moses sinah Pathian nih a rak chimmi keimah bantuk profet a rak chuak lai a timi cu hi Jesuh bak khi si ee tiah mah kha kha Jesuh kha si tiah fel tein a chimmi si. Cucu nihin ni ah hin kan theih a herh ngaingai. Pathian nih a rak chim chungmi nanmah lakah hin keimah bantuk profet Pathian nih an pek te hna la a rak timi kha Pathian nih vawlei cungah misual kan ca a rak thlahmi a fapa Jesuh Khrih kha Jesuh kha sinak pathum a nei kan ti zungzal mi philh lo mu. Hi nan sin hei ka chim tawnmi kha nolh ṭhan zong a hau nan philh sual lai. Jesuh nih sinak pathum a nei. Pakhatnak prophet sinak a nei. Pahnihnak ah tlangbawi sinak a nei. Pathumnak ah siangpahrang sinak a nei. Cu pathum cu Pathian miphun Israel mi hna lakah, Judah mi hna lakah hin a biapi ngaimi pathum an si. Prophet cu a biapi tuk biaknak biakam hlun ah. Kan Bible biakam hlun zong ah hin uk hlei sarih bak prophet cauk. 39 lakah hlei sarih bak si. Zeitluk in dah prophet hi ni hmunhma rak lak. Cucaah cun Jesuh kha prophet a si. Cu hnu ah tlangbawi. Tlangbawi cu biakam hlun biaknak ah a laifang bak the center ah hmun an ting. Anmah tel lo in Pathian biak khawh si lo. Cucu Jesuh hi tlangbawi si. Cun Israel mi hna lakah zeidah biapi bik? Siangpahrang. Zoh hmanh u. Siangpahrang Saul in a donghnak bik Hezekiah tiang kha siangpahrang zeizat remruam dah an rak ngei. Cu cu thil pathum cu Jesuh nih khan a kemh dih. Jesuh cu prophet zong si, tlangbawi zong si, siangpahrang zong si timi hi kan thei chih a herh tak caah dal 18 a donghnak lei i Moses nih keimah bantuk profet hi Pathian nih a hnu an pek te hna la amah bia kha nan ngaih lai mu tiah a rak timi kha hi dal 18 a donghnak lei ah kan hun hmuhmi cu a si ti hi kan philh lo awk a ṭha taktak mi si. Le cuticun dal 19 ah hin zeidah kan hmuh ti ahcun himnak khua pathum. Mah hi kong zong hi kan cawn cang. Cun atu hi study Bible kan timi ah hin mah himnak khua hi a hmanthlak he bak ka tar i a kuat zong kha cheukhat cu kan rak kuat cang hna in ka theih. I hika study Bible ah hin page number 307nak ah mah i himnak khua hi a hmanthlak a ram hmanthlak he bak a khua umnak hmun he bak khan langhter a si. Cucu a kuat zong kha Messenger ah khan hmun hnih hrawng ah ka rak kuat cang. Le nan van hmuh kho hnga maw ka thei lo i hi ka hin hi hi mai si hi hi himnak khua hi khuaruk a si. Khuaruk a si i Jordan varal nichuah lei ah khuathum, Jordan nitlak lei ah khuathum. Mah khakha himnak khua kha khuaruk in nan ser lai. Cucu ser a herhnak cu Timh ruangah si loin ruahlo piin mi hi thah sual khawh si. A tangah a van chimmi ah khan zeidah a chim ti ahcun mi nih thing a hau i a hreitlung kha hiti a tuk cuahmah lio ruahlo piin a hreifang kha a pong sual i a hreifang a pongmi nih khan a pong ummi kha a va khen sual i a thi ai. Khakha thah a timh ruangah a si lo. Asinain a thi cang. A khen sual. Asilole lung in mi pakhat kha mi an um ti zong hngalh lo lung a van cheh sual i a van cheh tikah mi pakhat lu ah khan va tla sual. A thi ai. Bantuk i ruah lo pin mi a that sualtu kha Chunglan thin a hung tuk i an thah sual ve nak hnga lo. Kha mi that sualtu kha himnak khua nan pe nan nan chiah hrim lai timi kong kha atu dal 19 hin a van chim ṭhan i mai himnak khua hi khuazei ah dah a khom in a fian cem atu dal 19 zong an um lo. Kan hnung le kan cawn ciami zong khan a khom in um lo. A khom in fiang te umnak cu Joshua dal 20 cang hnihnak kha zaangfahnak tein van rel law um ko lai. Ka Zo eh, Joshua dal 20 cang sarih ah cang 20 ka timi ka pal cang sarih le cang riat ah Joshua dal 20 cang sarih le cang riat ah a khuamin tiang in a ram le a khuamin tiang in fel tein himnak khua khuaruk a ṭialmi um. Kha van rel ta seh la zaangfahnak in Joshua dal 20 cang sarih in cang riat tiang. Cucaah Naftali tlangram i Galilee ram chungah Kedas le Efraim tlangram ah Shekhem le Judah tlangram ah Kiriath Arba, cucu Hebron, Hebron cu an thim hna. Cun Jericho nichuahlei Jordan tiva ral ah Reuben phun chungin tlangrawn ram lakah ramlak i a ummi Bezer le Gad phun chungin Gilead i a ummi Ramoth le Manasseh phun chungin Bashan i a ummi Golan kha an thim hna. Jordan nichuahlei ah khua thum, Jordan nitlaklei ah khua thum, khakha mithat sualtu pawl hu an hlam i an thih sualnak hnga lo caah himnak khua timi kha hi dal 19 ah hin a thar in a van chim ṭhanmi a si ti hi kan philh lo awk ah a biapi tukmi si. Pathian nih a miphun hna sinah a um lai timi a phan tukmi cu zei tiah cun sualnak a tuah lomi nunnak lak thisen chuahter hi a duh in a duh lo Pathian nih. Atu hi kan ram hi ruat hmanh u hi. Kan ram hi ṭih a nung tak roi ram aa cang. Sualnak a tuahmi kan ti ti ral a domi cu ral le ral ti thah phung si ko. Asinain ral dohnak ah ai tel bak lomi nu le ngakchia tiangin kan ram ah i thahnak thisen luannak atu hi tuzing tiang Pathian nih a miphun lakah um dingah a duh hrimhrim lomi cu sualnak a tuah lomi zeitik hmanh ah an thisen nan chuahter in an nunnak nan la lai lo. Khami nan lak sual a si nan ram nih chiatsernak a ton lai. Ti kha Pathian nih a timh tukmi si caah mah hi himnak khua hi dal 19 ah a thar in a van chim ṭhanmi si ti zong kha kan hngalh a herh tak mi si. Le cuticun cang 14nak te khan tlangtar dang cang 14 lo ha dang te na van neimi cu ngeimi ramri ramri ṭhial hi Pathian nih a duh hrim hrim lomi pakhat si. Ri an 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 man cangmi hi ka ri hi nan ri si lai tiah miphun 12 hna ramri an rak khiah cangmi le Kanaan ramri zong kha zeitik hmanh ah ramri khiah ciami ṭhial hi Baibal nih a duh lo tukmi a si ti kan hngalh hau i Laimi hi Khrihfa kan si hnu zongah kannih cu loram tuahmi kan si loram ri hna ṭhial a hmangmi kan um cun inn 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 hmun ramri kan neihmi zong hi mu mi va en a hmangmi hna mah hi a ṭhat lo tuk ning kan hngalh khawh hi a biapi mi mah lei zong ah kan nunnak ah kan i ralrin hi Laimi caah a biapi nga ngaimi si ti hi kan hngalh a ṭha i cun cang hlei nga kan i adang avan tlangtar na van neih ṭhanmi cu biahngaltu kongah nawlbia a ti a ṭha bak mi si. Cang hlei nga nak te kha zaangfahnak te man rel ta si law Lai Bible thiang kha ngai tu a si. Cang, cang 15, dal 19 cang 15. Mi pakhat kha cu tuahnak ṭhalo kong ah siseh, nawlbuarnak a tuahmi he aa tlakmi sualnak kong ah siseh, biahngaltu pakhat lawng cu a za lai lo. Biahngaltu pahnih maw pathum hna nih an chimnak an chimnak lawngin sualpuhnak cu fehter a si lai. Ah. Biahngaltu timi Kawl holh kan i hlan i tehte timi hi Bible hi cauk vialte lakah hin minung kan tuanbia ah hin a hlun pawl a si. Zeitla Sinai tlang ah Pathian nih a rak pekmi kha Moses nih a rak tial i atu kan cawn cuahmah mi nai ṭha tein ruat hmanh u. Vawleicung minung kan tuanbia ah nihin ni tiang ah biaceihnak zung ah hin zeidah an hman bik kan ti ahcun a dikmi biakhiahnak ngei ding ahcun biahngaltu a um a hau. Biahngaltu ai tel lo ahcun biaceihnak hi a ding lomi biakhiahnak a um. Khakha Pathian nih a duh hrimhrim lo. Cu ruangah ding tein bia nan ceih lai. Cucu atu kan cawn ciami ah khan kan cawn cang kha mu fel tein. A ding lomi biakhiahnak zeitik hmanh nan tuah lai lo. Ziknawh zong nan la lai lo. Zeicah ziknawh nih hin a dingmi biakhiahnak kha a merh tawn. A ti caah. Hika tehte timi hi a rak herh. Okay. Jesuh kong kan rak cawn lio zong ah khan ka chim cang kha. Jesuh hi vailam an tah nih a bia an rak ceih. Biaceihnak zung pathum bak ah an rak kalpi. Pakhatnak cu Judah biaceihnak zung si, Sanhedrin biaceihnak. Pahnihnak cu Pilate biaceihnak si. Pathumnak cu Herod biaceihnak si. Ni ni khat ah Jesuh kha biaceihnak zung pathum ah a lan. Haka khan Jesuh kha biahngaltu a nei maw? Tehte nei maw? Nei e. Judah biaceihnak zung ah a tehte kho dah si? Amah a rawitu Judah Iskariot. Jesuh a rawinak man phaisa bak kha aa va ken i biaceihnak zung bak o heu phaisa kha pek. Kha pa kha sualnak a tuah bak lo. Tehte bak kha. Cun Rom biaceihnak zung ah Pilate biaceihnak ah khan Pilate nupi bak nih khan zeidah chim? Sualnak zeihmanh a tuah lomi kha mi pa kha zeitiman rak tuah hlah. An pa biaceihnak zung ah tehte kha. Cucaah si atu nan relmi kan relmi kha biahngaltu pakhat lawng za lai lo. Pahnih maw pathum maw bia in bia kha nan fehter lai. Jesuh kha vailam an tah nih ah biahngaltu pali a rak nei. Asinain Jesuh kha an luatter hlei lo. Cucaah Jesuh vailam an tahnak kha minung biaceihnak a ding lo taktakmi biaceihnak si. Tehte nei ku si te. Kha. Cucaah cun hika i kan cawnmi ah hin tehte tel lo biakhiahnak ṭih a nun ning kha ralrin a van pek hna i Kanaan ram nan phak i khua nan sak tikah sualpuhnak kongah tehte tel loin zeitik hmanh ah bia nan chat lai lo. Tehte ah pakhat lawng a za lai lo, pahnih si lo pathum. Kha an um hnu lawnglawng ah khan ee mah hi a si bak hi teh. A sualmi zong a rak sual bak hi teh. A sual lomi zong kha a rak sual bak lo, an huat ruangah an rak puh sawsawhmi si ti kha an hngalh khawh nakhnga Pathian miphun chungah hin dinnak nih hmunhma a lak nakhnga ding sa Pathian nih hika zawn ah hin a van chim ṭhanmi si ti kan theih a herh mi si. Tuticun dal 20 ah kan phan. Dal 20 nak ah hin zeidah kan hmu tiah cun raldohnak he aa pehtlai in kha Kanaan ram cu an luh Kanaan ram ah cun an lut cang lai i atu hi lut ding in timhcia an si cang. Kanaan ram an luh tikah Kanaan ram cu ram lawng a si lo. Miphun pasarih hna khua an rak sa cang. Egypt ah kum 400 sal an tan. Kum 400 cu ran hmanh a sau ngai cu. Kum 400 chung kha Kanaan ram kha kanmah ram, kanmah ta, kanmah hmun, kanmah lo an rak ti cang. Asinain Pathian nih kha vialte kha nan hrawh cikcek hna lai, nan doh hna lai. Cucaah Kanaan ram an luh tikah zeidah an rian ngan bik? Ral doh a si. Kha ral an doh tikah ral dohnak ding phunglam kha ṭha tein mah hi dal 20 ah hin suaipiak an si i cuka ah canganak te khan van rel ta sih law zeidah kan hmu tiah cun canga. Cun cun Bawipa nih Cun Bawipa nih cun mizapi sinah cun, Inn thar a sa i a pe ṭhan rih lomi nan um maw? Cu pa cu a inn ah kir ṭhan seh. Raltuknak hmun ah a thih sual ahcun midang midang nih an pekchanh sual lai, ka cang nga si. Oh, ha. Inn thar a sa i inn pekchanhnak phuanpuai a thawh rih lomi na man ral do lak kal hlah seh. Ti bak ko. Cang ruknak. Kha, cang ruknak van rel hlah ne, van rel thluahmah ne cang ruk. Mitsur dum a ser i a theitlai aa nuamhpi lo rih lomi nan um maw? Cu pa cu a inn ah kir ṭhan seh, raltuknak hmun ah a thih sual ahcun midang nih an i nuamhpi sual lai. Cang ruknak. Ah, raldohnak ah kal a sian lomi kha mu, ṭha tein ruat mu. A kal ding an um ko, a kal lo dingmi ho an si timi kha. Cang sarihnak. Nupi a ham i a ṭhi rih lomi nan um maw? Cu pa cu a inn ah kir ṭhan seh. Raltuknak hmun ah a thih sual ahcun midang nih an ṭhit, an ṭhit sual lai, tiah an chimh hna, an chimh hna lai. Cang riat kha van rel law ko, cang riat kha. Cun cu hlei ah bawi hna nih cun mizapi sinah cun thinphang le lungder nan um maw? Cu pa cu a inn ah kir ṭhan seh, a hawile zong kha amah lung bantukin an zor sual lai, tiah an chimh hna. Ah, miralchia zong kal hna hlah seh. Nupi ai hammi zong kal hlah seh. Misur dum a tuah i a thei a kal hlah seh. Inn thar a sami a duah rih lomi kal hlah seh. Pathian nih hin a miphun chung i raldohnak phung a sermi zong hi a rak ṭha tak ti. Kha bantuk a si lomi kha tam tuk an rak um caah khan ah raldohnak kal hna seh. A ti. A hmanung bik i a van chimmi hna cu miralchia zong kal hna hlah seh. Zeicah? Miralṭha pawl lung an zorter sual lai. Kal hna hlah seh. Cucaah cun hika ah Kanaan ram a rauh hlan ah an luh i ral an dohnak ding kong ah raldohnak kong ṭha tein phung le lam a van serpiakmi hna zong hi zeitluk in dah a ṭhat timi kha kan theih ṭhan kha a herh taktak. Caanghranak te van rel ṭhan cu zaangfahnak tein. Doh awkah khua nan hei naih tikah remnak kha nan pek hmasa hna lai. An lehnak hna cu remnak a si ah a si i nan sinah an hun ahcun cu chung i a ummi vial mi vialte cu nan caah hnekmi rian a ṭuantu an si lai i an in rianh hna lai. Eh, 11 tiang ka rel. Mm. Hi a poi bak lo. 12 zong ah khan daihnak an duh lo a si ahcun khana kha nan dum hna i nan tuk hna lai. A hmasa cun nan tuk hlan paoh ah daihnak bal nan ser hmasa lai i daihnak nan sermi kha an na tlak si ahcun khana kha nan rian ṭuantu nan sal ah nan hman hna lai. Kha nan nam hna lai lo, nan that hna lai lo. Pathian hi cu bia a ceih ning hi a ding peng. Asinain daihnak nan sermi an duh lo si ahcun nan nam bak hna lai. A nan nam tikah khan zeitin dah nan tuah lai? Kan a ti a van chimmi hna cu caang 13nak kha van van rel ta sih zaangfahnak in. Caang 13 Cun Bawipa nan Pathian nih nan kut chungah an pek hna tikah khuachung pa vialte cu nam in nan sam dih hna lai. In rel thluahmah ko, caang 14. Sihmanhsehlaw nu le ngakchia le saṭhil le khua chung i a ummi thil dang zei thil dang zei paoh cu a hrawk a hranchaw vialte zong cu nan ca i hranchaw ah nan i lak hna lai. Cun Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna nan ral hna hranchaw cu nan i nan i cenh lai. Hranchaw cun nan i cenh lai. Hika i eh, ka rel ti lo. Thleng. Eh. An pa vialte nan thah hna lai. Nu le ngakchia nan that hrimhrim lai lo. An thilri zong hranchaw nan lak lai. Timi kha Pathian nih hika ah hin raldohnak kongah phung a van sermi hna hi a ṭha taktak ti kha kan theih a hau i cuka ram i ral an dohmi hna cu zei bantuk miphun dah an si timi kha caang 17nak te khan an miphun min zong a van ṭial ṭhan kha. Caang 17nak a van rel ta hmanh seh. Sihmanhsehlaw Hit mi hna le Amor mi hna le Kanaan mi hna le Perizzite mi hna le Hib mi hna le Jebus mi hna cu Bawipa nan Pathian nih nawl an pek hna bangin nan hrawh cikcek hna lai. Ah, cuka cuka Kanaan ram i a rak ummi miphun hna khan si. Kha hna kha nan hrawh cikcek hna lai. Zeiruangah tiah cun kha hna kha milem bia an si, an sual ning cu an fanu an fapa tiangin an chungchuak an fale tiangin an milem biaknak ah khanghthawinak ah pek a hmangmi an si. Khakha Pathian nih a cohlang kho hrim hrim hna. Cu ruangah kha hna kha ral nan tuk tik an pa vialte kha nan thah cikcek hna lai. Nu le ngakchia tu cu hranchaw nan lak lai, nan rianṭuantu nan sal an thla lai. Ti kha raldohnak he aa pehtlai in a van chimmi si i zaangfahnak tein caang 19 le 20nak a donghnak kha van rel ta usih law. Khua pakhatkhat cu caan saupi nan kulh i lak awkah nan doh tikah a thingkung hna cu hreitlung i haunak in nan hrawh hna lai, nan hrawk hna lai lo. An thei cu nan ei hna lai, sihmanhsehlaw nan hau hna lai lo. Lo chung i thing thingkung hna cu minung maw an si i nannih nih nan kulh hna lai, nan kulh hna lai cu? Rawl ca a si lomi thingkung a si ti nan hngalhmi thingkung bel kha nan hrawh hna lai i nan hau hna lai i nannih he aa domi khua kha a tluk a tluk hlan tiang a kulhnak ah nan hman hna lai. Khaka khan Bible leh ning tlawmpal te a hun dang deuh caah Pathian nih thingkung pawl hau a sianmi a um i cu thingkung pawl cu hreitlung in an hau hna lai. Ei khawh a simi a si ahcun dumnak ah nan hau hrimhrim lai lo. Zeitintiah ramlak i thingthei cu minung rawl a si. Rawl caah a ṭhami thingthei paohpaoh zeitik hmanh ah nan hau lai lo. Khua nan dumnak ah nan hmanmi thilri zongah kha thingkung pawl kha nan hau hrimhrim lai lo. Zeicahtiah cun hi ka ṭialmi Baibal ah zeitintiah ramlak i thing cu minung rawl a si tiah kei cu ka leh. Le Genesis dal thum timi cauk ka rak ṭial lio zongah ka chim cang kha. Pathian nih hin minung rawl a rak timi cu thingthei bak a rak si. Eden dum ah Pathian nih thingthei phun li a chiah. Phun khatnak cu mit zoh dawh. A phun hnihnak cu rawl ca a ṭhami. A phun thumnak cu chia le ṭha thleidannak. A phun linak cu nunnak thing. Eden dum ah khan thingkung phun li a um i cu lakah a phun hnihnak cu rawl ca a si. Minung rawl cu thei a si. Zeiruang dah Adam te hna kha kum 900 tiang an nun timi kha biahalnak a lehnak pakhat cu thei an ei caah a si men lai. Zeiruang dah atu san minung hi kum 100 hmanh kan nun ti lo? A chan cu seh in sermi rawl Mirang nih mechanical food an ti mu. Rawl seh hmang in rawl rialmi changreu te hna kan ei. Kha kha ei cu a nuam bak. Asinain minung nunnak a domhtlaitu a rak si lem lo. Minung rawl timi cu thei bak si. Cucaah kan kutdong hna hi ṭha tein nan zoh si ahcun theitlaihnak caah sermi a lo ka a si bak ti hi a proof nak a fehternak si. Cun kan ha tein hai ṭha tein zoh i kan ka tein hai zoh ahcun thei van kohnak bak kan ha te hna a ṭhat khawh. Cu ruangah Pathian nih minung caah rawl a sermi cu thingthei si. Cucaah atu hin kei cu Genesis dal thum ka ṭial hnu ahcun nikhat ah voikhat tal thingthei ka ei lo ahcun ka it bal lo. A phung si lo ka ti ko. Nikhat ah voikhat tal thingthei ka ei hrim hrim lai. Dang ka ei lo hmanh ah banhla tal ka ei lai. Ka ti. Atu hi banhla hi zing, chun, zan nikhat ah pum thum pum ka ei. Atu lio te hi zan le rawl ka ei ti lo, apple pakhat bak kai rin. Apple pakhat i zan ah ka rawl si ko. A rak ṭha ngai. Cucaah cun minung rawl timi hi zeidah a si timi hi. Atu ah ram thumnak ah nan um i America te hna cu zeitik caan paoh ah theitlai um lo caan um lo. Cucaah cun minung ca rawl ṭha bik cu thei si. Hi kan theih a herh i cu zong cu thei u law hi Baibal a cawngmi vialte hna nih nikhat ah thei pakhat tal ei loin ni hi tlakter hlah. A dang nan ei si zongah sa te hna kan ei si zongah bu te hna kan ei si zongah changreu phunphun kan ei si zongah theitlai ei lo i nikhat liamter hi a si hrimhrim lo ti zong hi kan hngalh hi a herh takmi si. Kha a ṭha dal 20 nak zong kan van lim khawh i dal 20 le dal khatnak ah hin zei kong dah a chim tiah cun hika caang khatnak in caang 14 tiang ah eh sorry caang 9 tiang ah hin zeidah kan hmu tiah cun Lai Bible thiang nih khan zeidah tang a tar Dal 20 le dal 1 cungah. Lainawng hngalh lomi ca thianhnak ti si. Mi pakhat khat kha a thimi ruak an hmuh. Mah kha kha an nawnmi a si, an thahmi a si ti kha a hmarung le ve ah khan a lang. Asinain aho nih dah a nawn ti an hngal ti lo. Cucaah lainawngtu an hngal ti lo. Khakha sawsawh kha Pathian nih a duh hrim hrim lo. Cucaah cun mah kha a ruak an hmuhnak in an tah lai i an naihnak bik khua kha anmah an si maw si lo ti hngalhnak khan an tuah lai ti si. Kha khua chung i mi hruaitu hna khan an tlaih lai i cuticun cawla an i hruai lai cawla he a ram ah an van kalpi lai. Kha cawla cungah khan an sul lo ning kha an phuan bak lai cawla kha an thah lai. Kha phung kha tuah. Pathian nih khakha zei ruang dah a tuah tiah cun Kanaan ram ah hin minung nunnak an lak i thisen chuah lainawnnak hi um hrimhrim nak hnga lo. Mai Pathian hi aa ralring tak tak. Laitlang ah hin mu thawngṭha ruang i khual ka tlawng lengmang i thil ka hmuhmi ka tonmi pakhat cu lainawnnak khua sualnak an tuah ruangah si bak lo i lainawnnak thisen chuahnak khua hi thluachuah an hmu bal lo. Mai zong hi chinchiah awk ah aa tlak. Minung cu Baibal a sual man cu thihnak a si ti. An sual ruang a si an sual man thihnak an tuarmi kha cu Baibal a chimmi si. Sinan sualnak a tuah bak lomi Mirang nih innocent an timi kha sualnak a tuah bak lomi innocent blood kha thisen chuahter i lainawn timi hi Pathian nih hin a duh lo tuk caah atu i dal 20 le dal khat caang khatnak in caang kua tiang i a chimmi cu kha bantuk thil a um sual ahcun kha miruak he aa naihnak bik khua kha taza nan cuai lai i cu taza cuainak ah cawla nan hman lai i kha khua upa pawl kha an kal lai i Cuticun cawla cungah an kut an chuan lai, an thah lai, kha thisen ah khan chiat an i ser lai. Mah hi an thahmi thisen luangmi kan kut i a tuahmi a si hrim hrim lo timi hngalhnak kha tuah lo in zeitik hmanh ah nan um lai lo timi Pathian hi a miphun caah zeitluk in dah thil ṭha hi a rak duh. A miphun chungah thil ṭhalo a um hi zeitluk in dah Pathian nih a rak duh lo ti kha dal 20 le dal khatnak caang khat in caang kua tiangah kan van hmuhmi si. Caang hra in caang hra khan uh, Lai Bible thiang ah tlangtar dang nei maw? Nei uh, phungbia dangdang hna ti si. Oh, dangdang hna timi ah khan a, a pakhatnak cu caang hra in caang 14 karlak ah khan tlaihmi nu hna ral nan va do i sal ah pa vialte nan thah lai ti si ka mu nu kha that lo ding si kha nu lakah khan kha nan sal nu lakah khan nan duhmi nupi ca nan duhmi a muihmai le ti tuai a mai cu nupi a ka duh nan timi um si ahcun thla khat chung bak a nu le pa a a nan thah cangmi a chung le caah zu na ngai ta lai zun ngei caan nan pek lai thla khat zu na ngai lai a tin nan tan lai a al lu nan khua cu hnu ah cun kha nupi ah na hman lai i nupi na hman hlan lei pi hlan ah zun ngeihnak caan na pek hna lai Zeicah ral an nona an chung le an thah dih cang si teh. A nu kha an tlaih ah kha kha nupi ah duh kha kha chik te nupi ah hman colh ding si rim lo Pathian nih zun ngeihnak caan thlakhat nan pek lai cu hnu ah cun nan nupi aa cang lai i na nupi aa can hnu ah ka lung a si ṭhan lo na ti si zongah zeitik hmanh ah sal bantukin na ruat ti lai lo zei ruangah a thang pe na chiat cang cu Caang 14nak te kha van rel ta la donghnak te kha. Caang caang 14nak ma? I caang 14nak. I. Khi tikah a cungah na, na lung a hmui lo ahcun a duhduhnak ah na kalter lai. Sihmanhsehlaw phaisa ah na zuar lai lo, sal bantukin na tuah lai lo, a min na chiatter cang caah. Ah, na nupi ah na man i a min na chiatter cang caah phaisa kha nu kha na zuar lai lo i sal zong ah na tuah lai lo. Pathian nih hin phung ṭha te a rak ser i mah kha phung dangdang a timi lakah pakhatnak ah hika ah a biapi ngaimi si. A pahnihnak ah teh zei caang hlei nga khan zeidah a cungah zei lo tlangtar te kei ka Bible a tlangtar um rih. Lai Bible tiang an um ti lo kho men. Fater roconak kha ka van rel thawh hman lai mu. Mi pakhat khat nih nupi pahnih kha ngei in pakhat duh in pakhat kha hua seh law a duhmi le a huatmi nih fa an hrin piak veve. i fapa upa bik cu a huatmi fapa a si ahcun a ngeihmi ro a fapa le a coter tikah a duh ngaimi fapa kha a huatmi fapa aiawh in upa deuh ah a canter hrimhrim lai lo. A nupi pahnih lakah pakhat a dawt deuh, pakhat cu a dawt lo deuh. A dawt lo deuhmi nih fale ngei hmasa kha fa upa a si. A duh tukmi nih fa a hnu a nei ve kha kha fa ngakchia si cang. A duhmi fa si ruangah khan zeitik hmanh ah a ro kha fa upa ro a coter hrimhrim lai lo. Thlen nawn kha Pathian nih a duh hrimhrim lo. Fa upa a sinak bantuk tein a ro kha co seh. Pathian nih phung a pekmi hi a ṭha lawlaw. Cuticun caang 18 in 21 tiang kha zaangfahnak tein van a dihlak van rel hnik. 18 in 21 a tlangtarmi cu zei nawl a ngai lomi fa chimh harmi chimh ngai bak lomi fa an tampi cu mu kha kong i Pathian nih nawl a pekmi van ngai ta dawh si mu 18 21 tiang kha van rel hnik. Mipa pakhatkhat nih lung lung a khawng i ralchanh a hmangmi fapa a ngei i a pa bia siseh a nu bia siseh a ngaih duh lo i an chimhhrin nain zei ah a rel hna lo ahcun a nu le a pa nih an an tlaih lai i an khuachung upa hna sinah an a umnak khua hauka ah cun an chuahpi lai. Cun a khua upa hna sinah cun, Hi kan fapa hi a lung a khong i ralchanh a hmangmi a si. Amah nih kan bia ngaih a duh lo, mihrokhrawl le zurit hmang a si, an ti lai. Khi tikah khuachung pa vialte nih lung in thilak in an cheh lai. Cuticun ṭhatlonak cu nan lak in nan thianh lai i Israel mi vialte nih an theih lai i an ṭih lai. Ah, zohhmanh u hi. Chim ngai lo zurit hmang bak cu Bible nih nan thah lai ti si ko hi. Laimi nih hi phung hi hmang usih law thah ding zeizat dah kan um hnga? Kei zong hi mu ka hrin ṭhan hlan ah kum 15 ka si in kum 17 tiang hi mah hi phung bak hi Laitlang ah hmanh siseh law kei zong a tha ding ah kai tel. Chim ngai lo fa zurit hmangmi nu le pa nawl ngai bak lomi cu a nu le pa bak nih an tlaih lai i khua hruaitu sin an kalpi lai i kha kan fapa hi nawl a ngai bak lo kan chim zong a ngai bak lo cucaah cun ralthawh hmangmi si a kan doh nu le pa nih a kan doh kan vuak cucaah cun zurit a hmang fawn hi zurit hmang ti ai tel cu mu cu ruang cun khua upa sin an kalpi cu tikah khua upa nih khan khua hau leng an chuai an dihlak an lung in an chen thah kho bantuk minung khan an nun hrimhrim lai lo ti si Laitlang ah hi phung kan hman lo cu kan van a ṭha tuk ka ti rak hmu si lo minung zei rat rem ruang khi dah thah a tong hnga mu Fapa lawng si lo atu chan ah fanu hmanh thah ding an um lai. Nu lak hmanh ah chim ngai lomi zurit hmang an hei tam khun. Pathian nih a miphun hna sinah thil ṭhalo a duh lo ning hi khuaruahhar taktak si. Cucaah tangah tlang a komhnak cu zei? Khakha Israel mi vialte nih an theih tikah an ṭih lai. Bantuk mi kha an hmuh an theih tikah cun sualnak tuah kha an ngam ti lo. Cucaah cun Pathian nih khan an thah lai timi kha zeidah a si? A miphun hna nih khan ṭih hna sehlaw ṭhatlonak tuah lonak ah hmang hna seh. Ṭhatlonak tuah ding ah ṭihnak an nei lai i khakha an tuah lai lo. Cucun chimh ngai lomi fa hi um hna hlah seh ti kha Pathian nih tinhmi a rak neih caah a miphun hna lakah nawl a rak pekmi hi a ṭha tukmi a si. A donghnak caang 20 le caang 2 le caang 20 le caang 3 kha Dal 20 le dal khatnak a donghnak si caah van rel ta usih law mah hi a ṭha ngaingaimi. Cun mi pakhatkhat nih thihnak tlak sualnak a tuah i nan thah i thingkung cungah nan thlai ahcun a ruak cu thingkung cungah cun zan khuadei in a um lai lo. Sihmanhsehlaw cu ni lila ah cun nan phum lai, zeitintiah thlaimi cu Pathian chiatsermi a si. Ro caah Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna nan ram cu nan thurhhnawmh lai lo. A ṭha ngaingai. Kha bantuk in a cunglei kan hmuhmi misual miṭhalo tak an um i tehte zong an um i a si bak ko ti an theih si ahcun nan thah lai. Kha nan thah tikah khan an ruak kha thingkung ah nan thlai lai. Zei ruangah thingkung thlai timi a si ahcun Pathian chiatserh a hmumi an si ti kha mi zapi nih an theih khawhnak hnga an ruak kha nan thlai lai i asinain an ruak kha cu ni lila ah zanlei nan lak lai nan phum lai. Zei ruangah? Nan lak nan phum lo si ahcun an ruak kha a thu lai i a tla lai i a thu theng vialte kha a tang vawlei ah a tla lai i cu tikah cun kha Pathian nih an pekmi hna Kanaan ram ram thiang kha khan miṭhalo ruak thu theng nih a thurter lai. Cu ruangah cun a thurter nan ram hi thurter a si nakhnga lo thingkung ah nan thlaimi ruak kha nan lak lai i nan phum lai ti kha Pathian nih nawl rak pek hi. Mah hi Baibal hi Biakam Thar ah Paul nih voikhat a hman. Mah hi Baibal bak hi a hman. Cucaah cun Biakam Thar ah a langmi Baibal a si caah van rel ta usih law Galati dal thum caang 13nak te kha. Mah hi Baibal bak hi Paul nih a lak i Galati dal thum caang 13 ah khan a chim caah van ngai ta hmanh usih. Sihmanhsehlaw nawlbia nih a chuahpimi chiatserhnak chung khan Khrih nih a kan thianh cang. Cu a kan Khrih nih a kan tlanh cang. Cu a kan tlanhnak cu kan ca i chiatserhmi i a cannak thawng khan a si i chiatserhmi a hung i can cu Cathiang nih thingkung cung i thlaimi paoh cu Pathian chiatserhmi an si a ti caah khan a si. Ah, hika Deuteronomy dal 20 le dal khat caang 20 le caang thumnak bak hi 22 23 Paul nih ai lak riangmang i an thlaimi hi hlan lio cathiang a rak tlinnak ca a si i Jesuh kha Pathian chiatsernak a ing i cucu zeidah in amah caah si loin kanmah nih kan ton hngami chiatsernak kha a tonmi a si ti kha Paul nih a hrilhfiahnak hi a ṭha lawmi a si i hi kan cawnmi cacang hna hi Biakam Thar ah Paul nih a rak lakmi ca a si ti zong kha nihin ah kan theih chih a herh taktak mi si. Aw, a ṭha tuk dal 20 le dal khat kan phan man, kan lim man. Lawmawk ngaingai si. Nihin i kan cawnmi hna hi an ṭha tuk. Zeicahtiah Kanaan ram an luh lai ah an luh hnu zei thil dah an ton lai timi kong Pathian sal a simi Moses nih a miphun hna remind a van tuah hna i nawlbia Sinai tlang i an rak neihmi vialte a thar in a van theihtermi hna hi a sunglawi tuk i kan ca zong a hi cawn aw a tlak i kan theih hi a rak herh taktakmi si ti kha zing kan chim a ngaitu vialte kan ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan i lawm tuk hringhran ka pa tuzan na kan cawnpiakmi cu special special bak ang rak ngaitu vialte zong khi an rak i lawm dih cio la ti kha ruahchannak ka nei ko. Ya kan zohtu vialte zong ṭhathnemnak tampi an chuahpiak hna lai. I a kan zohtu vialte tampi nih nan rak kan share piak ca khan nan cungah kan i lawm i Pathian rian Pathian bia kauh khawhnak le karh khawhnak ding pakhat a si ti kha hi hmun in nan theih ciami kha van nolh ṭhan kha ka duhmi si. Tuzaan ah kan cawnmi zeitluk in thla ral kong, chim ngaih lo kong, zuri hmangmi kong ti bantuk tete kan theih theng bantuk lomi lawngte cun kan hnathlam tete zong kan rak theih pah bantuk mi tete zong cu a tak chungah kan van theih i kan van hmuh tikah khan lunglawmh awk taktak si ti zong kha van chim ta ka duh. Kan lawm tuk hringhran ne kha vial kha si ko sila tuzan cu dam tein kan um si ahcun thaizing tu ah kan tong ṭhan lai i thaizing tu ah Pathian bia cawn khawhnak kan neih nakhnga thla tu cam rih cio rih ko hna si ti kha hi hmun in van chim ta ka van duh mi si. Si ahcun ka pa nangmah nih thla kan cam piak law kan program cu kan i ko hna lai. Thla ka cam hlan ah Zekhomasa thaizing i ton kan i tim lai i cun hi bia rak ngaitu vialte zong nih nan hawikom sinah nan rak chim lai i thil pakhat te cu atu hi cauk hmang in kei hi Pathian nih rian a ka ṭuanter. Ka ka hi aa dinh zongah ka kut le ka khuaruahnak aa din bal lo. Cucaah cun ca i rianṭuan, ca ṭial i Pathian rianṭuan hi a rak biapi mu. Literature hmang i Pathian thawngṭha kan karhter a biapi tuk i cucaah a rauh hlan ah cauk phun nga zong ka rak kuat lai. Hi naite ah cauk kan chuahmi Lungmili Ministry nih a chuahnak man zong an pekmi a palh kho lomi tahnak phun thum ti le cun an cawnpiaknak le Baibal timi le biahalnak 50 le lehnak timi le lamkaltu dal 16 timi le Baibal biahmaiṭhi le Baibal biafang fianternak timi uk nga kha rak kuat ka timi kha zong kha nan sinah a rak phak tikah Bawipa ram ca si ti hngal deh bu tein nan rak cawk lai, nan rak rel lai i thluachuah tampi zong nan hmuh lai zumhnak ka nei. Thla ka cam ta lai. A thiangmi ka pa kan i lawm tuk hi bantukin nangmah nih caan ṭha na kan pek. Moses cauk panga lakah a panganak Deuteronomy tiah an rak theihmi a thar in nawlbia chim phuan a si ṭhannak kha kan van theih tik hin kan i lawm taktak. Na miphun hna Kanaan an luh hnuah zei bantuk set in an nuncan le an khuasak a si lai. Anmah lakah thil ṭhalo hi zeitindah an hloh khawh lai timi he aa pehtlai in tuzing ah na bia hna hi kan caah sullam na neihter kan i lawm tuk. Thaizing lei zong ah hi kuang hi peh ṭhan kan timi caan ṭha kan hmuh khawh nakhnga nang nih lam kan hruai hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ah, nan dihlak in mangṭha ne maw thaizing.